¿Sabías que, en Tailandia, los agricultores plantan chiles en campos de maíz? Los chiles son amantes del sol, pero no pueden estar expuestos a él durante mucho tiempo, y las hojas del maíz les dan la sombra justa. Las raíces de los chiles también aprovechan el espacio de tierra entre las raíces del maíz, lo que mejora el uso de la tierra. Cuando el maíz está maduro, el agricultor corta los tallos por la mitad, y la parte restante se convierte en un soporte natural para los pimientos, evitando que se caigan. El agricultor cosecha el maíz y los pimientos siguen creciendo. Con este modelo de cultivo, los agricultores locales han aumentado sus ingresos en un 50%.